Donc انتقلنا l'exercice numéro 2. هاد l'exercice متعلق بجوج ديال الدروس: l'équation d'une droite et le repère dans le plan، معادلة مستقيم ثم المعلم في المستوى. اذا التمرين اللي عليه اربعة ديال النقط ومجموعة ديال الاسئلة طبعا. اذا dans le plan menu d'un repère orthonormé OIJ, on considère les points A05, B31, C3 sur 2, 1 demi. Donc, هادو هما les coordonnées ديال A, B et C. La première question, placer les points A et B. Donc, عطاوني نبلاسي A et B. Donc, عطاوني le repère. Ça veut dire, نحاول ندير la représentation ديال هاد les points. Donc, le point A de coordonnées A05, le point B de coordonnées 3,1. Donc 0,5, ça veut dire غنمشيو l'axe des ordonnées وغنديرو le point, le premier point bien sûr, c'est le point, pardon, le point A. Le deuxième point B3,1. Donc 3,1, donc 3 c'est l'abscisse, l'ordonnée C1, ça veut dire voilà le point B. La deuxième question, déterminer les coordonnées du vecteur AB. Donc, on a les coordonnées, bien sûr, la règle générale, XB moins XA, YB moins YA. Donc, application numérique, XB c'est 3 moins XA c'est 0, 1 moins 5. Alors, le vecteur AB de coordonnées 3 moins 4. Calculer la distance AB. La question B, calculer la distance AB. Donc, هنا عندكم le choix soit تستعملوا القاعدة العامة ولا غير استنتاج فقط، لأن déjà حسبت les coordonnées ديال le vecteur AB. Donc غنستعمل les coordonnées ديال le vecteur AB. On a les coordonnées ديال AB شنو هما؟ 3 moins 4. Donc, la distance AB égale racine carrée de 3 au carré plus moins 4, le tout au carré, égale racine carrée de 9 plus 16, égale racine carrée de 25. Racine carrée de 25 égale à 5. Donc la distance AB égale à 5. Bien sûr, عندكم اختيار آخر، ممكن تختاروا طريقة أخرى، يعني تستعملوا القاعدة العامة باش كنحسبوا une distance ولا مسافة. Ok, donc سالينا هاد la question. نشوفوا la deuxième question, la troisième question plutôt. Donc la question 3. Soit delta la droite d'équation réduite y égale à moins 3x plus 5, montrer que les points A et C appartiennent à delta. Appartiennent à delta. Ça veut dire on va montrer que A appartient à delta et que le point C appartient à delta. Premièrement, on va expliquer qu'est-ce que c'est un point appartient à delta. Donc A appartient à delta signifie quoi? Signifie que Y de A égale moins 3xa plus 5. يعني أن les coordonnées ديال A vérifient bien sûr l'équation réduite de la droite delta. هادشي اللي خصني نبين. On a دابا غنعوض في le membre de droite وخصني نلقى YA. يعني غنعوض XA. بالقيمة ديالها. Donc moins 3 XA c'est 0. 0 plus 5 égale 0 plus 5, c'est quoi 5? C'est Y de A. 5, c'est Y de A, bien sûr. Donc, le point A appartient à delta. Le deuxième point, c'est le point C. Donc, C appartient à delta signifie quoi? Signifie que, juste, c'est une explication, bien sûr, YC égale moins 3XC plus 5. On a دابا غنعوض XC la valeur ديالها ونشوف واش غنلقى YC فين في l'équation réduite ديال la droite delta. Moins 3 fois XC, c'est 3 sur 2, d'après les données bien sûr, plus 5 égale moins 9 sur 2 plus 5. وحدو المقامات ناقص 9 على 2 زائد 10 على 2. شنو هي هادي؟ هي 1 sur 2. شكون هي 1 sur 2؟ Bien sûr, égale à YC. D'où C appartient à la droite delta. OK, donc باش يمكن لي نعرف واحد النقطة واش كتنسامي لواحد la droite ولا ما كتنساميش، كنعوض ب l'abscisse، كنعوض ب l'abscisse في l'équation، في le membre de droite ديال ديك l'équation. الا لقيت كيساوي لنا l'ordonnée, ça veut dire le point appartient. الا لقيت ما كيساوي لناش l'ordonnée, ça veut dire le point n'appartient pas. La quatrième question. La quatrième question, déterminer l'équation réduite de la droite D passant par B et parallèle à delta. Rappel, deux droites sont parallèles. Bien sûr, elles ont la même pente, le même coefficient direct. Et donc, جوج les droites متوازيين راه عندهم نفس المعامل الموجه ولا نفس الميل. Donc, premièrement, on a la droite, l'équation réduite de la droite D s'écrit sous la forme Y égale à mx plus p. Et la première étape, déterminons M, on a D parallèle à delta. Donc, les deux droites ont la même pente. On a la pente ديال delta, bien sûr, il y a moins 3, d'après la question précédente. Donc, M, هاد الحالة شنو كتساوي؟ حتى هي تكون كتساوي ناقص 3. Alors, D, 2 points, Y égale à moins 3x plus p. واش سالينا؟ Non, pas encore. Bien sûr, on va déterminer l'ordonnée à l'origine P. Donc, déterminons P. Pour déterminer P, il suffit de, bien sûr, d'utiliser un point appartient à la droite D. Donc, on a dit que la droite D passant par B. يعني هذا المستقيم هذا D راه كيمر من B. يعني باش نحدد P غنستعمل les coordonnées ديال B. C'est bon? Donc, on a B appartient à D signifie que Signifie que y de B égale moins 3xb plus p. Ça veut dire انا كنعوض هنايا، كنعوض ب les coordonnées ديال B. Alors y de B, c'est 1 égale moins 3 fois 3 plus p. Donc 1 égale moins 9 plus p. Alors p égale 1 plus 9 égale à 10. Et par suite, l'équation réduite de la droite D est y égale moins 3x plus 10. Donc voilà la réponse finale de cette question. La question suivante. Montrer que C est le milieu du segment OB. Montrer que C est le milieu du segment OB. Donc bien sûr, في le cas عندي les coordonnées de C, عندي les coordonnées de O اللي هو l'origine ديال le repère, عندي les coordonnées ديال B. Donc il suffit de vérifier. Donc ما عنديش غير طريقة واحدة، عندي مجموعة ديال الطرق، أنا غنستعمل واحدة. OK. Donc on a XO plus XB sur 2 égale 0 plus 3, donc 3 l'abscisse ديال le point B sur 2 égale à 3 sur 2. واش حنا عارفين شنو هي 3 sur 2؟ Bien sûr عارف، هي XC. Et on a la même chose pour l'ordonnée de C. Donc YO plus YB sur 2 égale 0 plus 1 sur 2 égale à 1/2. شكون هي 1/2؟ هي YC. Donc دابا ممكن نقولوا C est le milieu de OB, du segment OB. C'est clair? La question numéro 6. Montrer que le coefficient directeur de la droite OB est 1 tiers et 1 sur 3. Soit M OB, le coefficient directeur de OB, bien sûr de la droite OB. On dit le coefficient directeur ou bien la pente, c'est la même chose. M OB égale Y de B moins Y de O sur XB moins XO, où XB différent de XO. علاش؟ لان هادشي عندي في المقام الا كانوا متساويين راه l'écriture بصح ما غتكونش صحيحه. كتساوي لنا، نديرو l'application numérique. YB ça veut dire 1 moins 0 c'est YO sur 3 moins 0 égale à 1 tiers. Voilà, donc هذا هو la pente ديال la droite OB. La question B, En déduire que delta est la médiatrice du segment OB. Donc, c'est quoi la médiatrice d'un segment? La médiatrice d'un segment, c'est une droite. Premièrement, c'est une droite qui passe par le milieu de ce segment et perpendiculaire au support de ce segment, bien sûr. شنو هو الوسيط ديال القطعة؟ هو مستقيم يمر من منتصف القطعة وعمودي على حاملها. Donc باش يمكن لي نبين أن delta est la médiatrice du segment OB, je dois vérifier deux conditions. خصني نتحقق من جوج ديال الشروط. الشرط الأول خصني نبين أن delta et OB sont deux droites perpendiculaires. ما كنهضر على la droite OB et la droite delta خصهم يكونوا perpendiculaires. وباش نبين ان هاد les deux droites sont perpendiculaires خصني نبين ان le produit ديال les pentes ديالهم égal à moins 1، باش كنربط la perpendicularité بالدرس ديال l'équation d'une droite. La troisième partie, bien sûr, la condition du parallélisme et de la perpendicularité. Ok? Donc, هذه la première condition. La deuxième condition, خصني نبين ان delta elle passe par le milieu ديال OB. وانا déjà اصلا حسبت les coordonnées ديال le milieu ديال OB اللي قلنا هي C. اذا خصني نبين ان C appartient à delta وخصني نبين ان delta et OB sont perpendiculaires. Ok, donc عندي deux conditions à vérifier. نبداو ب la première condition. Donc on a M de delta, ça veut dire la pente ديال delta fois la pente ديال OB égale. Déjà la pente ديال OB كنعرفوها، ها هي عاد خرجناها. إذا شحال لقينا؟ 1/3 fois la pente ديال delta déjà عندي في واحد la question précédente. Donc la pente ديال delta هي moins 3. Donc هادي كتساوي لنا moins 3 sur 3 اللي هي moins 1. Donc les deux droites sont perpendiculaires. Donc delta perpendiculaire la droite OB. Donc voilà la première condition est vérifiée. نشوفوا la deuxième condition. شنو هي la deuxième condition؟ أن le milieu ديال OB خص يكون appartient ل delta. On a c'est le milieu du segment OB appartient à la droite delta. فين جاوبنا على هذا السؤال؟ والسؤال إلى رجعنا غنلقاو هذا السؤال جاوبنا عليه هنايا. Voilà, donc C appartient à delta. Ok, donc هادو فقط معطيات كنرجع ليهم وكنستعملهم. Bien sûr عندي le droit. Donc هاد le premier résultat هذا سميه le premier résultat bien sûr, وهذا le deuxième résultat. Alors, d'après 1 et 2, on déduit que delta, la médiatrice de OB, du segment OB. Donc voilà la réponse d'Yelna concernant cette question, bien sûr. La question numéro 7. La droite delta coupe l'axe des abscisses au point K. Déterminer l'aire du triangle AOK. Donc انا باش يمكن لي نجاوب على هذا السؤال، عندي بزاف ديال المراحل خصني نديرو. Premièrement، خصني نستعن بالشكل. الشكل اللي عندي في الاول خصني نزيد عليه بعض المعطيات. شنو هما هاد المعطيات؟ نرسم la droite delta ونحدد le point K. Bien sûr، le point K، les coordonnées ديالو خصني نحددهم bien sûr algébriquement. OK، donc غنرجعوا للشكل، نرسمو، نزيدو هاد المعطيات في الشكل، après نكملو. Voilà، donc رجعنا للشكل ديالنا. Donc رسمنا ال delta، la médiatrice du segment OB، رسمنا C، le milieu ديال OB، رسمنا l'intersection ديال l'axe des abscisses مع la droite delta اللي هي le point K. Donc ولكن اول حاجه خصني نديرها، حيت هما طلبوا مني la surface ديال le triangle AOK. Le triangle AOK، bien sûr، في le triangle AOK راه عندي واحد l'angle droit اللي هي باينه ديال le repère. Donc هاد l'angle droit هاد، donc ضروري خصني نحدد bien sûr les coordonnées ديال K، l'intersection de la droite delta et l'axe des abscisses. Donc باش يمكن لي نحدد هاد les coordonnées ديال le point K، ضروري ما نحل واحد المعادله اللي كتخليني نوصل لهاد l'intersection. Donc نرجع للسؤال. Voilà، donc la question ديالنا. Donc غنعطي des explications لهادشي اللي غندير. Pour calculer les coordonnées de K, l'intersection de delta et l'axe des abscisses il suffit de résoudre l'équation suivante. شنو هي هاد l'équation؟ Bien sûr، كنرجع l'équation réduite ديال دلتا اللي هي moins 3x plus 5 bien sûr égale à 0. علاش 0؟ Y égale à 0، c'est l'équation réduite، c'est l'équation de l'axe des abscisses. Y égale à 0. Donc on a moins 3x plus 5 égale à 0. Donc, moins 3x égale à moins 5. Alors, x égale à moins 5 sur moins 3 égale à 5 sur 3. Donc, les coordonnées de K, je connais 5 sur 3 et bien sûr 0. باش عرفنا 0؟ حيت الا مشينا عوضنا x في l'équation réduite ديال دلتا، عوضنا x ب 5 على 3، راه غنلقاو y égale 0. C'est bon. دابا شنو غندير؟ دابا انا باش يمكن لي نحسب la surface ديال AOK اللي هو un triangle rectangle en O. علاش بالضبط en O؟ حيت هو l'origine، حيت كاين la perpendicularité ما بين l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées. Donc en général القاعده اللي غنستعمل، et on a l'aire, bien la surface ديال le triangle AOK égale la base fois la hauteur divisé par 2. Donc OA, c'est la hauteur, fois la base, c'est OK, sur 2. Premièrement, calculons la distance OK. On a OK, شنو كتساوي؟ C'est racine carrée de xk moins xo, puis غنديرو 5 على 3 ناقص 0 و 2 au carré زائد 0 ناقص 0 le tout au carré. هادي غتعطينا racine carrée de 5 sur 3 le tout au carré اللي هي 5 sur 3. Et on a la distance OA, donc c'est 0 moins 0 le tout au carré, plus 5 moins 0 le tout au carré, c'est racine carrée de 5 au carré égale à 5. Donc, d'abord, ممكن نعوض A, la surface ديال AOK égale 5 fois 5 sur 3 sur 2 égale 25 sur 6. Bien sûr, l'unité, c'est centimètres au carré. Donc voilà la réponse de cette question. J'espère que vous avez bien compris l'astuce qu'on a utilisée, l'intersection d'une droite et l'axe des abscisses.